yang naga malok yo nanti tondo dang wang yang kecil jadi ini malok nasi lo kiri urung sih mantar lagi Pulang langsung juga naik kawai tak udah bahus sono Aljo Entertainment YouTube channel lo thumbnail lihat aja nunggu bukti makna tes saya makna kagak video video go tak udah bahus song nor nunggu makna poin nani video klip bo korok sas sini di prasa do pani bahus zek bono ang sana taka angkai belai keno menanya memusung go belai keno joli bo payu tangi hingga angke bo korok sa tingno borok kaham siapa bo tingno mutanya mani wo bo mutanya puji mani bisinti bo rang puisa dokok puji mani bisinti pana bo rang puisa khaga angke nor nunggu makna poin nani video klip bo aro orang totally 70-80 lakh ahai rang pongane bini aje rang lain ke bera jago hingke au jeng rang khaka eba kaiba sajung rang khamani bisingte belai kena tongthogei bo amo haike bo thingno motanyo buskanggo rewe pujikha phiaba bo oro bini rong kangkai bo motanyo puji phano rang bai bo social media wo bo video upload khaya hingke belai kena jakamung tabo bini sajungni rang te bini ajimani Cakri pano manka, sama pano kelaika, tahu tu bini aji mani bising tinyo orang bini nogo sok payo. Siapa bo omo haike, bo social media wo omo haike rang no post kaya hinggai, tini bo sajung bo tini bezal kajana nangla kamu, tei social media wo viral engge bui be asake hinjana ni nangla kamun. Siapa bo tini orang bini nogo no tongo, bo social media wo post kaya kai. Boyke bo saimangla kamu bo tini tamong kha bo sajung bini rang ajimani rang bo social media wo viral khaye tabo sajung bo tabo police rok bai bezal khaijak tongo bahike bezal khaijak kha nung orang boroman nisi tabo bo sungjagai asike hinjagoi tongo tabo bo se jelo ma thanani pala upai tongsiu tangai hinga hingke bo tabo orang boroman ni sungjangmani bisingte bo যদি no bo ansari maya hingkai bo action ma harjagoi mano tabo belai kino chini o bukhukje bo yang waisa oma haike bibara tongi tongkha tangi hinga hingke bini rang no bo social media wo viral khayei obo haike tabo problem ngai tongo bini nok nu khungo boi hinga hingke belai kino joli jak baikha tangi omo haike rang bai bolai nani nang nei phiaba au hinjagoi mano boi baksa saimaya phiaba nang tong thongjang mani bisingtinya nang oma ke rang no viral khaye nang tabu romjang nani nango ni bo boi tabu baksa social media wo comment bo khayo tai kutungai tongo he belai kena dukhoni ko जों jesuk pano rang khadi जों jesuk pano ri khadi ganang phana ngdi जों oma haike nok rong no phunogoi mano jaga rong no phunogoi mano haipano rang rong no phunogmani ke belai kena chaya tangai hinga hingke nang orang lak phunogoi nang bui bai kidnap khaijak mano tei bobishoto nang butharjagoi phano mano oma haipano khlaijak mano nijini sak no deranani chance tongo tangai hinga hingke sikok dagai rok borok rang no nugui manya rang no nukhai borok lobi hinggai nini noko phano thangai hor 12 ni bising phano nini orang no borok attack khai tui phimano akoni bagai no जों buskang simi जों naharma baingja जों uklo buskang no naharnani nangnai te wansongnani nangnai जों lama nasigi himnani nangnai ga taputai buhusong norok tabo khorkhasini buhuk oma haike goti wi thangka norok hingka next rogo oma haitang di norok uklo buskang wansong di tei norok samung khlainya sigang 100 bar wansong norok samung khlai di tei hindi yapri sedi ngangke norok ni live kaham thangnai tei kaham kreng na tifil phaimanai taputai buhusong norok bodi ma khaklai tino video nok paitang jora video na jong nong bela ke hambai